بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Элчано Дала ша къинхетам бахьана тера маьрша витийла иза. Ша дуьнен чу элча вина Дала ваийтар хьокъехь олучу хенахь цо далийна: «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Ша Дала элча вина ваийтина ву хастаме хазалла долу гӀиллакхаш уьш кхочушде аьлла. Ткъа Дала, веза а, сийлахь а ву иза, ша и хасточу хенахь, цуьнгахь долу кхидолу хӀуманашца хастийна вац иза, хасточу хенахь цуьнгахь хилла долу гӀиллакхаца хастийна элча, Дала ша къинхетам бахьана тера маьрша витийла иза, веза а, сийлахь а хилла волчу Дала. أستعيذ بالله. «وإنك لعلى خلق عظيم». Бакъ ву Дела шен дашехь. Баккъалла а хастаме хилла долу гӀиллакхаш тӀехь ву хьо, шен элча, аьлла. Дала оцу хастаме хилла долу гӀиллакхашца хаство элча, Делера салам-маршалла хилла цунна. Ткъа элча дуьнен чу валар, я дуьнен чу ваьлла РабиӀул-Аввал бутт, 12-гӀа буьйса, оршот, Ӏуьйре, и элча дуьнен чу валар. Иза довзуьйтуш хилча, тӀаккха гуттара а маьждигехь болчу хьехамах ладугӀуш верг, я диканехь, вонехь, тӀаккха оцу элчан дахарах лаьцна хезаш верг, тӀаккха ахь мовлиде кхайкхича цига вогӀуш верг, тӀаккха Дела хьехочу зуькар дечу кхайкхаш верг, цига вогӀуш верг, дукха хьолехь цхьа нах хуьлу. ТӀаккха и элча вовзуьйтуш хилча, Делера салам-маршалла хилла цунна, тӀаккха бусалбачу нахана массарна а вовзийта везаш ву иза, бусалба нахана вовзийтина ца Ӏаш, дуьнен чу мел долчу адамана а вовзийта веза. Цул совнаха бусалбачу нахах, тӀаккха гуттара а оцу элчан дахарах лаьцна, цуьнан гӀиллакхах лаьцна, цуьнан оьздангаллах лаьцна, цуьнан майраллах лаьцна, цуьнан кадехаларх лаьцна, тӀаккха цуьнан куьйгаллах лаьцна, долу хӀумангахь доьзалца, лулахошца, накъошца, цунна юкъахь еана йолу меттигаш, уьш юьйцуш, и вовзуьйтуш хилча, вайна и важа агӀо а хьалаьцча, ца вовзучарна а вовзийтар. Цкъа а цунах ца хезнарг бусалба ма вуй, да-нана бусалба хиларца, я ламаз-марха а ду цунна делахь, оцу элчанах дерг, Делера салам-маршалла хилла цунна, девзаш вац, я дуьнено дӀавоьжуш вуй, я шен гӀуллакхо дӀавоьжуш вуй, иштаниг кхайкхар. Иштаниг кхайкхар. Хьайн мовлиде, хьайн зуькаре. И ца вовзучунна, хьайна цунна дийца, цунах лаьцна дийца хуур далахь, эхь дийца, я хьайна дийца хуур дацахь, циге дийца хуург хаза вала а вина, цуьнга ладогӀийтархьама, и нисвалийтархьама хьо санна. ХӀунда аьлча элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, шен дашехь далийна: «فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم», боху элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, Хайбар йоккхучу дийнахь, элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, Абу ТӀалиб кӀант Ӏелига, Дала юьхь лерам бойла цунна, цуьнга аьлла дешнаш ду уьш: «Делах дуй-биъ чӀагӀо йо хьуна ша, хьо бахьана долуш цхьаъ динехь нисвалар». Оцу хенахь уггар Ӏарбой тоьлла дахар цӀий эмкал хилла, оцу цӀий эмкалахь сагӀина яларал а Далла гергахь деза ду хьуна, аьлла цо. Иштта хьо бахьана долуш цхьаъ динехь нисвалар. Хьо бахьана долуш цхьанна элча, Делера салам-маршалла хилла цунна, и сов вовзар. Цуьнан гӀиллакхах, цуьнан аматах, цуьнан дахарах, цунах долу хӀума цунна сов довзар хьо бахьана долуш, и нислуш хилча, хьуна оццул а Далла гергахь деза ду. Ткъа мовлид дешийтар, масала, элча дуьнен чу ваьлла, тӀаккха и де даздара, оцунах вай даккхий де дара, хӀунда аьлча элча, Делера салам-маршалла хилла цунна, Веза а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръанаш Дала до, أستعيذ بالله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Дала ша Ӏаламах къинхетам бан бархьаме бен хьо вахийтина вац боху оцу элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Дала элча хӀокху дуьнен чу ваийтарца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала и бахьана долуш къинхетам бина массарах: адамах, джинах, олхазарах, хьайбанах, хӀорда чохь долу чӀерах, беца, хелаг, биса кхаччалц, тӀулг, гӀорз, лам, боьра, массо а хӀума, дитт, сеналла, оцу элча бахьана долуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доллу Ӏаламах къинхетам хилла. И бахьана долуш. ТӀаккха и элча вовзар, и вийца ца вийча вевзар вац. Вовза ца вевзача везар вац. Веза ца везча тӀаьхьавазийла дац. Ткъа Дала боху, أستعيذ بالله: ألم يعرفوا رسولهم. Царна шайн элча ца вевза. Царна шайн элча ца вевза. Хьуна хьайн элча ца вевза. Хьажа хӀинца хьайн элчанах лаьцна хьан дийцахь, цуьнан вижар-гӀаттар, цуьнан вахар-вар, цуьнан охьахаар, цо юучу хенахь муха яра, и вистхилча хенахь муха вистхилара, шен цӀийнан охӀланца муха вара, шен хӀусамнаношца муха вара, лулахошца муха вара, накъосташца муха вара, доттагӀашца муха вара, мостагӀашца муха вара. Де а, буьйса а цо муха даккхара? И дерриге а хьуна довза дезаш ма дай, ваджиб ма дай. И дерриге а хьуна довза дезаш ду. Довза муха девза хьуна дуьйцуш ца хилча? Я дуьйцуча ахь ладугӀуш ца хилча? Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и массо а хӀумангахь масал ма дай и, цунна хьоьга Дала тӀаьхьаваза аьлла хьоьга цунна. Цунна тӀаьхьаваза, цунна лархӀа гӀо аьлла хьоьга Дала. Хьо цунна лархӀа муха воьду, цунна лар муьлхачу агӀор йоьдуш ю хьуна хууш ца хилча? ТӀаккха и муха евзира хьуна? И вийцарца. Вийцарца. Тахана вайна и вийцарца бен вевзар вац. Бакъ ду, шен заман чохь элчан асхьабаш, Дела реза хила царна массаршна, Делера салам-маршалла элчанна а хила, царна дийнахь, буса миччахьа ган йиш йолуш ма хиллий. Коьрта бӀаьргаш царна ган йиш йолуш хилла, цо деш дерг, цо олуш дерг, цо лелош дерг, цо могуьйтуш дерг, цо ца могуьйтуш дерг, и велавалар, и воьлхар, цунна хазахетар, цунна халахетар, и дерриге царна гуш ма хилла. И шайна гуш доллушехь вуьйцуш хилла цара вовшийн. Тахана вайна гуш ма вац. Гуш ца хилча, вуьйцуш ца хилча, тӀаккха муха вевзар ву вайна? Веза а, сийлахь а волуш Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чу, أستعيذ بالله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Бакъ ву Дела шен дашехь. Баккъалла а боху веза а, сийлахь а волуш Дала ша ваийтина хилла волу элчангахь шуна хаза масал дара боху. Мича хӀумангахь? Дела реза волучун. Эхартахь ша лийр вуй хууш, ша Далла дуьхьал хӀуттур ву хууш, и къематде тӀедогӀур ду хууш, оцунна кечам бечунна хаза масал дара цуьнгахь. Шортта Дела хьехаво, дуккха а Дела хьехаво. Оцуьнгахь масал дара боху. Масал, масала, Дела реза ву хьо лууш ву, хьо муьлхачу некъахула вахана реза вале. Элчан лархӀа ваха везаш ма вай хьо. Оцу элчан неӀарехула бен хьо чоьхьар ма ваций, Дела реза варе. ТӀаккха хьуна и некъ бовзуш хила беза. И некъ Ӏамош хила беза. И некъ буьйцуш хила беза, дийнахь, буса. И буьйцуш хила беза, и Ӏамош хила беза, лелош хила беза. Оцу некъахула хьо дӀавахча, и Дела реза вийр ву ахь цу кханале догӀу долчу къематдийнахь, и тӀедогӀур долуш ду. ХӀара таханлера де санна, и де вайна тӀедогӀур долуш ду хӀоранна. Оцу дийнахь хьо Далла дуьхьал хӀоьттича, хьо юьхькӀайча хилийта. Хьо юьхьӀаьржа болчаьрца, декъаза бевллачаьрца хьо ца хилийта. Хьо ша декъала ван, хьох къинхетам бан, къинхетам бархьаме бен ша хьо вахийтина вац аьлла, элчан хьокъехь Дала бохуш хилча, хьох къинхетам бан ваийтина ву и элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и элча хьуна вевзаш ца хилча, хьо иза къинхетам хьаоьцуш, хьан кховдийна ма бай хьоьга, хьаэца безаш ма бу хьайн къинхетам. Муха хир бу хьох и къинхетам тӀаккха? И вовза а вевзина, цуьнан некъ бевзина, цуьнан дахар а девзина, хьо цунна тӀаьхьаваьзча. Цул совнах, хьо лийр вуй хууш. Веллачул тӀаьхьа хьайна оцунах бекхам хир буй хууш. Дуккха а Дела хьахаварца. Дуккха а Дела хьахаварца. Делах кхоьруш, и Дела реза ван гӀертачунна, къематде тӀедогӀур дуй хуучунна, Дела дуккха а хьехош волчунна элча масал ду боху веза а, сийлахь хила волчу Дала. Элча масал ду боху, Делера салам-маршалла хилла цунна. ТӀаккха и масал девзаш хила деза. Масала, элча, Делера салам-маршалла хилла цунна, цхьана дийнахь шен асхьабашца цхьаьна араваьлла, новкъахь боьлхуш садаӀа севццакъ уьш. Уьш охьахевшинчу хенахь, юург кечъян яа, ле кечъян ма езий юург, яа езий. ХӀокхунца волу накъосташха цхьамма аьлла: ша, и шайгахь болу устагӀана ша урс хьакхар ша тӀелоцу аьлла. Вукхо аьлла: тилор а, гӀовш баккхар ша шена тӀелоцу аьлла. Вукхо аьлла: цунах яам яр ша шена тӀелеца аьлла. Элчано аьлла, тӀаккха, Делера салам-маршалла хилла цунна, кхетийла дечиг гулдар ша шена тӀелеца аьлла. ТӀаккха элчан асхьабаша олу тӀаккха: «ХӀай Делан элча, ахьа и ца гулдича, оха гулдийр ма ду», аьлла. «Хаьа шена, аьлла цо, аша гулдийр дуй, аша гӀовш тухур дуй. Делахь, лекха хила волчу Далла ца веза шен накъосташна юкъахь билгалвуьйлуш верг», аьлла. Билгалвуьйлуш верг, и ца веза, билгалвуьйлуш тӀе хӀуманца. Уьш ша берриге къахьоьгуш бу, хьо хиъ Ӏаш ву, цаьрга а хьоьжуш. Иштта верг Далла дукха ца веза. Цхьаъ, оцу Далла ца везаш вукхарна а везар вац и. Шаьш лоцуш долу оцу белхаца дакъа а лоцуш, шаьш хьоьгуш долу къа а хьоьгуш, шаьш санна дакъа а лоцуш верг, оцунна уьйр-марзо сов хуьлу. Цундела боху элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, дечиг гӀовш тухур ша шена тӀелеца. ХӀунда аьлча веза, сийлахь хила волчу Далла ца веза шен накъостех билгалвуьйлуш дӀакъаьсташ верг, аьлла элчано. ГӀиллакх ду, оьздангалла ю, тӀаккха адам довзар ду, Дала белла хилла болу кхетам бу и. Иштта меттигехь, белхахь хила, балхахь хила, хьо миччахь валахь, хьо нахех билгалвуьйлуш дӀакъаьсташ хьо валахь, тӀаккха иза цабезам хуьлу цигахь, оьгӀазло а хуьлу, хьагӀ, гамо а хуьлу. Цундела элчангахь, массо а хӀумангахь масал ду боху веза, сийлахь хила волчу Дала. КхидӀа, оцу элчана, Делера салам-маршалла хилла цунна, вовзаш, и вуьйцуш, цунна багахула мел даьлла дош а, и хьуна довза ма дезий, цо хӀун аьлла хаа ца деза хьуна? Цунна некъ бовзуш хилча, хьо цунна некъана тӀаьхьавоьдуш хилча, и масал хуьлуш хилча. Дала боху, أستعيذ بالله: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Оцу элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, шайга хьакховдийнарг хьаэца, цо дита аьлларг Ӏаддита. Цо де аьлларг де, цо дита аьлларг дита боху Дала. Цо де аьлларг хьуна хууш ца хилча, дита аьлларг хууш ца хилча, тӀаккха хӀун хьаоьцур ду, хӀун дитур ду? Цунна элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна, цунна аьлла долу дешнаш, цунна хьадисаш, уьш хаара, уьш доьшар, уьш карладохуш хилар бусалбан, хӀора бусалбан тӀехь декхар ду. ХӀунда аьлча хьан дин ма ду хьуна довза дезаш дерг. И хьайн дин хьуна дахьаш веанарг ву вовза везаш верг. Массо а хӀуманна тӀехь. Ткъа и дуьйцуш хилча, оцуьнга ла а дугӀуш, цунах пайда эца безаш бу. Дала бохуш дерг, элчано бохуш дерг, хӀунда аьлча хьан дин ду, хьан декъала хилар, дакъазвалар оцуьнца доьзна ду. Хьан декъала хилар, дакъазвалар Дала бохучунца, цо бохург дарца, дита бохург дитарца. Элчано бохучунца, Делера салам-маршалла хилла цунна, цо де бохург дарца, дита бохург дитарца. Оцуьнца доьзна ду. Ткъа Дела дукха веза ахь бахарх, кхачо хир яц цунах. Билгало хила еза Дела дукха везар. Дела дукха везар билгало хӀун ю? Элчанна тӀаьхьа вазар ду. Делера салам-маршалла хилла цунна. Боху Дала, أستعيذ بالله: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Аша шайна Дела дукха веза боху? Шу баккъалла а и Дела дукха везаш делахь, суна тӀаьхьадаза, ала цаьрга, хьайна тӀаьхьабаза ала цаьрга. Хьуна уьш тӀаьхьабазахь, «يحببكم الله», тӀаккха Далла шу дезар ду, «ويغفر لكم ذنوبكم». أو «ويغفر لكم ذنوبكم». Дала шу къинош гечдийр ду тӀаккха. Элчана, хьо Дела дукха везаш валахь, хьан Дела дукха везар билгало элчана ларах вахар. Цунна суннат хьайн дахар нисдар. Цо аьллачуьнца, динчуьнца, магийтинчуьнца, оцунна хьо тӀаьхьавазар, цунна ларх вахар. Нагахь санна хьо элчанна тӀаьхьавазахь, тӀаккха хьо Далла дукха везар ву, хьан къинош гечдийр ду-кх Дала. Иштта и элча везар а, вовзар а. И элча вовза гӀерташ, и вуьйцуш, цо аьлларг лелош, цо динарг деш, цо дитинарг дуьтуш, цуьнан дахар вай дахар, оцу дахарца нисдеш, цуьнан дахарца вай дахар литта а луьтуш, оцу терзан тӀе а дуьллуш, вай мел ду, Дала тӀаккха хӀун боху, أستعيذ بالله: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Хьо кхоьллина Дела вац хьуна царна Ӏазап лур долуш, хьо царна юкъахь мел ву. Хьо кхоьллина Дела вац хьуна царна Ӏазап лур долуш, уьш гечдар доьхуш мел бу. Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, асхьабашна юкъахь хилла, цул тӀаьхьа цо аьлларг, цо динарг, цо лелийнарг оцу вайна тӀе кхаччалц хьадеана дуй? Вайна юкъахь оцу элчан суннат лелаш мел ду, цо аьлларг, динарг, магийтинарг, тардалийтинарг, и цунна ларх доьлхуш вай мел ду, Дала вай Ӏазапе лоцур дац. Нагахь санна вай оцу элчан суннатах дӀадовлуш далахь, тӀаккха Ӏазап хила герга хуьлу. Цу везий а, сийлахь хилла волчу Дала элча вовзар, везар, цунна ларх даха а духур доцуш хила долу ийман лойла. Берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине а бан ялсаманца бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.